Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves du 4e année. Toujours avec les leçons de point de langue. Aujourd'hui, nous avons une séance d'orthographe, les homophones grammaticaux, EST-ET. C'est la première leçon programmée dans la première séquence, projet 1, séquence 1, dans le nouveau plan annuel d'apprentissage 2021-2022. Nous avons les homophones grammaticaux. C'est quoi les homophones grammaticaux EST-ET. Nous avons besoin d'un cours l'aul. On va dire cette année, on a l'accent à avoir ou sans ainsi de suite. C'est clair. Là, on a déroulé les homophones grammaticaux. On a les homophones grammaticaux. On a besoin beaucoup plus pour éviter les fautes d'orthographe في الكتابة في البرودكسيون إكريت في التعبير الكتابي كي نبداو نكتبو ما نتخلطوش بيناتهم عندنا او اس تي او تي هما يتكراو كيف كيف كي نقول اي عامليك او اس تي هادي سي لو اي وهادي اي مي وكتاش نحطو هادي وكتاش نحطو هادي وكتاش نكتبوهم هادي او اس تي سي لو فيرب اتر au présent avec le pronom personnel il ou elle. Karina le premier la première leçon la conjugaison le verbe être au présent je suis tu es il est heilig il est nous sommes vous êtes ils sont avec s donc il est hadik est ou le verbe être conjugué au présent ma il ou elle yatina est ou hadi et conjonction de coordination, elle sert à lier deux mots ou deux phrases ensemble. Hadi harf al-atf. Tout simplement, en arabe, harf al-waw, harf al-atf, et. Hadi et hadi باش نربطو ما بين زوج كلمات ولا زوج جملات ولا زوج افكار نربطو بيناتهم. كيما مثلا نقول روج اي نوار, احمر واسود. روج اي نوار نقولو لا بانان اي لا فريز. D'accord, le gâteau et les bonbons. Hnaya bach nrabtou zouj afkar, zouj jumlat, ou la zouj elwan, deux adjectifs, deux noms. Bdoum nhtou et. Et, houma mitkraw kif kif, hein? Donc il se prononce de la même façon et. Ma kan ta frak binatam fi lqira'a, bsah fi lkitaba kan frak kbir ou fi la grammaire. Aussi, فرق كبير هادي سي لو فيرب اتر او اس تي وهادي او تي حرف العطف دونك كونجونكسيون دو كوردينياسيون عندنا دو اكتيفيتي لاكتيفيتي 1 كومبليت بار او اس تي او تي نقرا لا فراز ونفهم المعنى نتاع الجمله باش نقدر نحط او تي ولا او اس تي الا كان لقيتو الفيرب Si le verbe existe dans la phrase, il y a la phrase qui est fiha, tahtawi ala fi'l. Donc, je vais vous dire que EST est le fi'l. Je vais vous dire que EST est le fi'l. Je vais vous dire que EST est le fi'l. Je vais vous dire que EST est le fi'l. Je vais vous dire la première phrase, ce gâteau est sucré et délicieux. Oui, et puis, il y a mais où est-ce que je vais Ce gâteau est sucré. Nous la première phrase. Ce gâteau est sucré. Nous la première phrase. L'idée la première phrase. Ce gâteau est sucré. Nous avons le verbe. La phrase ne contient pas de verbe. Nous avons le verbe. Donc, si nous avons EST. Ce gâteau est sucré. Et là, il y a حرف الواو et délicieux تربط لنا deux adjectifs زوج صفات sucré حلو ou délicieux بنين لذيذ sucré et délicieux حلو ولذيذ واو حرف الواو نروحو la deuxième phrase هنا يا غلط normalement maman ماشي mon père parce que c'était une autre phrase maman prépare une tarte Maman prépare une tarte et ma sœur fait le ménage. Naya, maman prépare une tarte. La joumla l'oula, fiha le verbe prépare. Donc, naya, عندنا deux phrases, zouj joumel. عندنا joumlatayn, عندنا zouj afkar, fikratayn. Bach nrabtou ma bin zouj joumlatayn, lazimna harf l'wa ou l'atf, eté. Oumi, tasna'u l'hlwa,
elle prépare une tarte et ma soeur fait le ménage. Ou le ménage. Et ET, la maîtresse et ses élèves vont au parc. Donc, Naya, la maîtresse ou Talamidielha vont au parc. Quand on a le verbe vont, on touche EST, on touche ET. Rani n'arbote zouj. كلمتين نربطهم بحرف الواو لا ميتريس الأستاذة والتلاميذ ديالها واو لا ميتريس اي سي زيلف نروحو لا دوزيام اكتيفيتي كولوري اون روج لا بون ريبونس هنايا عندنا تلوين انت لا بون ريبونس الجواب الصحيح باللون الاحمر نعطيت لكم لي دو ريبونس او اس تي او تي وحنا نخيرو الجواب الصحيح قلنا كي نلقاو لو فيرب في لا فراز لازمنا نزيدو او تي الا كان ما لقيناش لو فيرب نحطو او اس تي لو فيرب اتر il aime boire le café il aime boire le café noir يحب يشرب القهوه القهوه لو كافي نوار اي لو تي عندنا لو فيرب ام ديجا تعرفوا هذا من السنه الثالثه يحب دونك ام ام بواغ عندنا لو فيرب ام هنايا ما نحطوش لو فيرب او اس تي نحطو او تي علاش باسكو راني نجمع ما بين دو نو دو مو نوار لو كافي نوار اي لو تي دونك هاوليك الجواب الصحيح حرف الواو لا كورديناسيون او تي لو درابو الجيريان لو درابو الجيريان العالم الجزائري فيغ اي فيغ هذيك الجمله الاولانيه لو درابو الجيريان اي فيغ ما عندناش الفعل في هذه الجمله بدر علينا نحطو او اس تي لو فيرب اتر لو درابو الجيريان اي فيغ اخضر بلون ابيض اي روج هنايا باش نربطو ما بين زوج صفات بلون اي روج نحطو لو لا كورديناسيون او تي ما نحطوش الفعل باش نربطو نحطو لا كورديناسيون او تي موا اي مون فرير allons chez ma grand-mère. Ana wa akhi. Moi et mon frère. La coordination ET. Parce que عندنا le verbe allons. Nadhabu. Nadhabu. Inda jaddati. Donc moi et mon frère. Narbat zouj kalimatin. Ana wa akhi. ET. Nous allons chez ما غرامير نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس هذا تاع لي زوموفون غراماتيكو او اس تي او تي او اس تي سي لو فيرب اتر كونجوغي او بريزون افيك لي برونون بيرسونيل ايل او ال نهار ليك ايل اي مالاد ال اي او اس تي ونحطوه غير نكونوا ما عندناش لو فيرب نحطو او اس تي و او تي هذا حرف العطف حرف الواو باش نربطو ما بين كلمتين صفتين جملتين زوج افكار انسي سويت نتمنى تكونوا فهمتوا الا عندكم اسئله ما تنساوش تكتبوا لي في لي بار دو كومونتير سينو كونتاكتي موا سور ما باج فيسبوك لا كلاس دو لونسينيون حنان سلام